Tahan apa ya lah? Beli celana tuh. Enggak kumaha kan. Jadi main ke sana aja enggak apa-apa. Kalian bawa baju gitu ya? Mau ngerendam dah. Si Bayu tanu rek ngerendam. Dengan panas seperti ini, orang mah Air terjun. mending ngiuhan. Jika Curug Cimahi tuh iya. Kurang lebih. Jangan main di ini apa Curug Dago. Gempor. Daya gitu ya. Pulang nah asli. Asli nah. Jika Curug Cimahi nya. Foto kaluhur apa? Udah taruh nih. Wow. Gok. Mahal Mai 1 juta bolak-balik. Ya lift dah kalian eskalator. Itu ya. Katakan dah betul. Nah. Resep baik. Datang aja. Nah, kayak tadi. Nanti lihat ya. Hah? Nah, itu air terjunnya.
Nyampe. Nggak lah, nggak separah Curug Cimahi ini mah. Masih berperi kemanusiaan. Bye. Pengen ngerekam apa, Bye? Ya, nggak tahu lah. Serahkan padamu aja. Nama Curug Cimahi. Cimahi. Di air mancur. Apa tadi? Lupa namanya.